Bang. Yo, lah sudah bali tahu. Alah. Alah. Batambah, batambah kacang, tek, lecak, Bang. Tambah kacang, tek sakilo leh, tek, tambah sakilo leh lah. Nah, pulang wak lai. Lah, yo, ari lah jam sano, ko lah jam 10, pulang lai. Lampu taikan dah baru dah. Lontong, jo bahan-bahan lotek, bisuak awak mulai mangaleh. Nah, ini hari Jumaik. Kami leh manyugai. Hah? Ndak ba, ndak ba. Antimun, guys, 8.000 sakilo. Di Pasar Pagi Alengka. Pasar Pagi Arengka, guys. Murah-murah balanjo siko. Bara sakilo? 10 sakarapek. Oh. 2.000 sakarapek. Bara sakilo buncih, Cek? 4.000 saparapek. 4.000 saparapek, bararti 16. 16, oh. 16 buncih sakilo kini, yo. Banyak ni, kaduo, mahal. Mahal. Yo. Tunggu, tunggu lah. Ari ko sanak, Acin Sikumbang jo Uncu istirahat dulu, mangaleh balanjo dulu, mambali bahan-bahan lontong dan lotek. Bantuak ikolah suasana Pasar Pagi Arengka, Pekanbaru.